Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata i bas berngi si pepituken enda sialoken me, e makana ersikap kita lebe, mari ras kita ertoto. Enda me pengujung pekan doa kami, Tuhan, i bas tahun enda. KataNdu si kentisik nari ialoken kami, enda engkuhi kerina si enggo ialoken kami. E makana berekenNdu man kami pengertin arah kuasa Kesah Si Badia, segelah kataNdu enda iantusi kami alu payo. Ngerana Kam, o Bapa, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Johanes bindu 17 ayat 20 seh ayat 26. Iogeken kami bagenda katana, "Aku ertoto, labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna. O Bapa, ertoto Aku man bandu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras Kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku. Kemulian si berekenNdu man bangKu enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada bagi Kam ersada ras Aku. Aku ersada ras ia, janah Kam ersada ras Aku, gelah ia pe min tuhu-tuhu ersada. Alu bage, tek doni enda maka Kam si nuruh Aku, janah idah doni enda maka keleng ateNdu ia bagi keleng ateNdu Aku. O Bapa, ateKu min gelah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu ersada ras Aku i bas inganKu, gelah banci idahna kemulian si berekenNdu man bangKu, sabap Kam engkelengi Aku ope denga pe doni enda ijadiken. O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam kap, janah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu pe meteh maka Kam me si nuruh Aku. Kam enggo Kupetandaken man bana, janah Kuterusken me bage, gelah keleng ateNdu si berekenNdu man bangKu seh pe man bana, bage pe gelah ersada Aku ras ia." Seh i jenda. Kekelengen ni Tuhan, kita enggo 7 wari ngelakoken pekan doa. Adi sievaluasi selama 7 wari enda itambah kita 3 wari pra pekan doa, kai nge ndia kira-kira si nambahi pengangkanta kerna erti ertoto? I jenda la hanya sekedar kita meteh, tapi pe enda banci sipraktekken sitik-sitik i bas kita ngelakoken hubungenta arah pertotonta man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, sedekah lebih kurang 3 tahun Tuhan Yesus mendidik ntah pe ngajarken ajar-ajarNa suari ras berngi. La pernah iajarkenNa kerna istilah fanatisme, tapi isuankenNa erti solidaritas. Ras pe labo solidaritas biasa, tapi solidaritas istimewa, si enda bersifat terbuka, labo tertutup. I bas praktek geluh Yesus, banci siidah uga Ia mpertemani kalak si arusna la banci ideheri kalak Jahudi. Yesus singgah ku rumah kalak Samaria, erberngi Ia i je, man Ia ras kerinana jelma si lit i je, e situhuna melanggar aturen geluh kalak Jahudi. Yesus ikataken melawan arus, tapi enda idalankenNa, enda sada bentuk uga Ia bersolidaritas, ras enda pe jadi sada pengajaren man ajar-ajarNa guna ndalanken kegeluhen si bersolidaritas. Arah teks enda Johanes 17 ayat 20 seh 26. Enda pertoton Yesus kerna ajar-ajarNa. Uga Ia ngendesken kerina ajar-ajarNa enda ope Ia nadingken doni enda gelah tetap banci ersada. Lit sada ancamen i bas persadan ajar-ajar enda, maka lit perpecahen erkiteken lit enggo mulai bibit-bibit penonjolan diri. Yesus mereken pengajaren man ajar-ajarNa sedekah enda uga meteruk ukur bagi si enggo ibahanNa sedekah 3 tahun. Tapi enda la cukup, e makana Yesus ngelakoken pertoton guna kiniersadan ajar-ajarNa. Si pertama lebe i jenda banci sinen i bas ayat 20 seh 21, Yesus ertoto guna diriNa sendiri, e lebe. Sebab paksana enggo ndeher guna ipakuken ku kayu persilang. Teridah i jenda untuk memulai sesuatu harus berawal dari diri sendiri. Jadi, i bas Yesus menggumuli kalak di luar dirina, ibenakenna lebe untuk membentengi dirina. Yesus ertoto guna dirina, ipeteguhina dirina, sebab ia pe harus menghadapi kematen. I jenda, ia ertoto pe, kenca notoken dirina, ia ertoto guna ajar-ajarna, kalak si ikelengina, gelah min kuasa Dibata ngasuhi kalak enda. I bas ayat 20 seh 26, isina i jenda ndai kerna pertoton Yesus paksa si reh, ya. Jadi endalah dalam kondisi sedang, tapi i bas waktu si reh, notoken kalak si ngaloken berita si ipeseh ajar-ajarna. I jenda sada bukti, tupung Yesus notoken kalak si ngaloken berita arah ajar-ajarna, enda sada bukti makana kiniteken Yesus lengkap, penggejapenna pasti, jelas. Ajar-ajarna 12 kalak ngenca. E pe sada enggo lanai ka setia. Ertina enggo lit 11. 11, piga nge kalak si banci enda ngaloken Berita Si Meriah. Tapi kiniteken pengarapen Yesus jelas, makana kalak si tek pasti reh teremna. Jadi, doa si ipeseh Yesus enda, doa yang masih hidup sampai sekarang. Sebab berita tetap denga nge enda ipembarken, Berita Si Meriah. E maka berikutna, arah Yesus notoken pertotonna enda, ieteh Yesus maka ajar-ajarna lenga bo ngangkai alu payo kai si enggo iajarkenna ndube sedekah ia ras 3 tahun. Pasti lit lemah ia erkiteken penadingken guruna kari. Tapi Tuhan Yesus i jenda tetap iberekenna keyakinenna, makana ajar-ajarna pasti ipengasup i bas ndalanken tugasna. Dung si e, Yesus ertoto gelah gereja ersada bagi Yesus ersada ras Bapa. Persadan si imaksud Yesus kerna persadan i bas gereja enda labo administratif. Jadi la masalah organisasi persadan si imaksud, tapi persadan i bas sikeleng-kelengen. Hubungan hati ke hati. Enda me persadan si tuhu-tuhu, persadan si pribadi si imaksudken Yesus. Siakui maka adi persadan masalah gereja umpamana secara organisasi enda sulit. Bicara lit pe geraken oikumene ningen lit nge enda batasen-batasen si la banci silebihi adi siban hubungan secara oikumene. Jadi lit bagin-bagin secara organisasi enda hanya milik gereja tertentu si la banci iganggu gugat gereja si deban. Tapi kiniersadan si imaksud Yesus bukan masalah administrasinya, organisasinya, tapi persadan i bas kekelengen. Kekelengen si imaksud enda pe kekelengen si enggo ipetandaken Yesus man manusia. Persoalan si terjadi pe tole, makana manusia lebih menghargai organisasi gerejanya. Lebih penting dibandingken i bas ndai masalah kekelengen, enda persoalan. Tapi Yesus ngidah, Yesus notoken kerna persadan enda, sebab alu cara e nge doni enda banci nandai kerna kiniersadan Yesus ras Dibata Bapa. Enda ikataken Yesus. E maka berikutna, i bas ia ertoto kerna gereja, ia pe nehken padan, padan Yesus kerna kemulian man kalak si tek man baNa. I bas ayat 22, jenda ikataken, "Kemulian si berekenNdu man bangKu enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada bagi Kam ersada ras Aku." Nah, jadi kemulian si maksud i jenda lit dua. Si pertama lebe, kemulian man kalak Kristen enda e mekap labo kinihagan secara doni, tapi kemulian enda e mekap kayu persilang. Jadi adi kalak Kristen harus mersan kayu persilang. Label Kristen i bas kita selaku kalak Kristen, enda lit sada hal erbahanca kita tersisih. Tapi em kemulian, ya. Praktek hidup ngikutken Kristus, bicara e pe la meherga i bas doni, disisihkan oleh dunia, tapi itulah kemulian. Kristus enggo ndalani dalan kemulian enda. Ia enggo mate i kayu persilang. E kemulian yang pertama. E makana kemulian berikutna si ikataken i bas ayat 22 enda, maka lit kemulian yang lebih luar biasa. E kemulian si ibereken Dibata man Kristus. Bage ka me kemulian si seri enda si ialoken Kristus, ialoken kalak si tek man baNa. Jadi, kepatuhen Kristus si sempurna man Dibata Bapa e me kemulian. Kita pe ndatken kemulianta labo i bas erbahan kai sura-suranta, tapi nehken sura-sura Dibata. Jadi, reh buena tantangen nggeluh i bas Kristus, e ngatakenca reh ganjangna kemulian Dibata man banta. Nah, janah kemulian si lit genduari enda pe e panjar, ya, e panjar untuk kita mendapatkan kemuliaan yang lebih sempurna di sorga. Siidah makana la lit sekalak pe ngasup nggeluh bagi Kristus selain kalak si nggeluh rembak ras Dibata. Jadi Yesus sendiri pe i bas Ia nggejapken kekuatan yang Dia punya adalah penyatuan dirinya dengan Tuhan arah pertotonNa. Jadi enda ka me ibabai kita bahwa kegeluhenta enda labo kita ngasup ndalanken sura-sura Dibata adi la kin kita ersada ras Ia. Yesus ngataken maka Ia ersura-sura gelah ajar-ajarNa pepagi ngidah kemulianNa i Surga, ayat 24. Adi kalak Kristen arus dat bagin i bas kayu persilang Kristus e, maka ia pe dat bagin i bas kemulianNa, kemulian Dibata si imaksudken i bas teks enda. E maka keriahen si lit i bas kita genduari dalam rangka kita erkiniteken man Tuhan, e banci ikataken perlebe, ndai istilah panjar, ya, perlebe i bas keriahen si reh pepagin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas invokasio ndai, i bas pekan doa pepituken enda, nina bagenda, "Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap." Enda Jeremia 29 ayat 7 enda ikutip. Jadi teks bas invokasio enda ningetken kita maka kita pe harus mempertanggungjawabkan keberadaanta i bas sada lingkungen. Nah, ternyata memang kemakmuran ingan i ja kita tading enda la hanya kita ngaturkensa, tapi pe uga kita notokensa. Jadi sikap sekelewetta, nina kam pe sikap, nina i bas kitab Jeremia enda. Jadi uga kita nehkensa i bas kegeluhenta, tema ndai nina ertoto sapaat guna kerinana. Bagem i bas pitu wari kita ngelakoken pekan doa enda, mungkin labo kerina perpulungen ngikutisa. Tapi tek kal kita bicara gia sitik beligan si ngikuti pekan doa enda, sitik beligan si tetap bergumul arah pertotonna ngendesken pingko-pingko man Tuhan. Tapi tek kal kita ada satu waktu yang akan indah i bas kita melewati masa COVID-19 enda. Jadi, la sieteh pagi katawari si iaturken Tuhan, tapi kita percaya, waktu i bas kita menjalani wabahna COVID-19 enda, enda me pagi jadi sada waktu si tuhu-tuhu jadi sada kenangan yang tidak akan bisa kita ulang. Jadi genduari enda memang kita latih, kita labuh, tapi siendeskenlah kerinana man Tuhan. Sebab pertoton kalak bujur ergegeh kal. Mungkin enda me ate Tuhan, kegeluhenta enda kegeluhen si erpengendes man baNa. Bagaimana lutut akan berlutut di hadapan Tuhan. Lutut kembali ke tanah dalam erti mpeteruk diri man Tuhan, alu ngakui kuasaNa si banci mengubahken kerinana jadi mehuli. Tetaplah ertoto, Tuhan si masu-masu. Amin. Mari ras kita ertoto. Bagem Tuhan, i bas pitu wari enda kami enggo ngaloken kataNdu. Belang-belang GBKP, kami mpersada ukur guna ertoto sapaat nandangi kerinana. Tuhu, kami langa sempurna ngangkai uga kami arusna ertoto man baNdu. Tapi tek kal kami, pusuh kami si metedeh nandangi Kam, metedeh nandangi kuasaNdu erdahin, metedeh nandangi perubahan i tengah-tengah bangsa kami, metedeh nandangi pemimpin-pemimpin kami si luar biasa, pentar ibereken Tuhan guna ngaturken bangsa enda. Enda banci isehkenNdu. Enda me pingko-pingko kami, o Bapa, ajari kami gelah ngelakoken, ndalanken kataNdu, gelah tuhu-tuhu terjadi perubahan, nuduhken uga kami nandai Kam. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto ras erpengendes man baNdu saja. Amin.